kami sa mga sasakyan na nakapark sa tennis court. Idala po natin ito sa Betis Elementary School. Doon po natin i-park para magkaroon ng lugar ang mga karosa. Paalala lamang po, lahat po ng mga nakapark dito sa ating tennis court, kung maaari po ay lumipat po sila sa ating Betis Elementary School. Marami pong salamat. Mayap a gatpanapun pu kekatamu ngan. Yabe tala pu king panalangin tamu ding makatuki. Kapasalamatan at ding karelang pamilya. Jesmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Jelson and Lisalyn Pasano, Elisa Conrado and Eupresina Mariano, Maria Carmelita, Carmela Cueva, Vic and Maria Manuela Sarsagat, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Pablo and Reynalda Giao, Bless Constantina Pimuar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Piping and Lucy David, Maureen and Laverne Lumanog, Connie and Arnie Ducut, Alvin and Grace David, Jocelyn and Brian Sibug, Alicia Claire, Gabriel Ella, Quincy, Liven Elizabeth, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ansley Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Chi Carreon, Tony Mendoza, Annie Kamei, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Asmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Sikat and Almario family, Emerito and Zenaida David, Zane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Ana Maria, Maria Lourdes, Fred Alonso, Ronald Bolos, Ronward Bisda, Fernan and Maria Cristina Clemente, Clyde and Vanessa Santos, Joel and Maris Malit, Fernando and Rebecca Clemente, Virgilio David, Roberto Clemente III, Lafira Laksa Alfonso, Between and Ocampo family, Remedios Sinares, Carl Andre Marketing, Arnold and Leah Kayanan. Birthday nang Lucia Serrano, Arsenia Evangelista, Milagros Gosum, Maribet Collera, Marlene Gatus Gosum, Antonio Roque. Para king kayadwanan da ri Lorabel Manyalak, Manlutak Medina and Polintan family, Tita Gozum, Tess Calma and family, Teddy Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Jay Zibon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda. Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronnie Lorraine Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Franceline Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, J. Zibon and Mylene Bitug, Tita Gosum, Crisanto Santos, Joshua Angeles, J. and Chi Carrion, Nina Gonzalez, Rosie Yomul and family, Randy Kayanan, Emerson and Ken May David, Erica Summer David, Apples and Randy Sanchez, Kristen Teres Sanchez, Pitches Ocampo, Lester Serrano. Para pu king kapaldanan da ri Marly Gozum Guevara, Germain Victor Pancher, Lucia Flores, Marieta Rogelio, Wela Raquel, Reyel Eric Roman Edna, Zairil Joel Janjan, Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jeneline Bundalian, Consuelo Mendoza, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Josie Inco, Pablo Giao, Lucia Flores, Rogelio Marieta, Roman Joel Edna, Nino Sahagun, Cecil Manlutak, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Jeffrey Reyes, Ping Vizcaino, Elizabeth Consuelo Calma, Ernie Echage, Evelyn Santos, Benjamin Mendoza. Para karing kaladua da ri Angelina Kayanan, Jose Kayanan, Eustaquio Felicitas Roque, Catalino Lydia Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gozum, Irene Kiambao, Clarita Manglikmot, Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon Lauriana, Pelino Salome Gloria, Gilbert Simeon Maria Godofredo, Getulio Lucina Eduardo Calma Sr., Albina Benjamin Consolacion, Reynaldo Santiago Rosalin, Melvin Gregoria Eli Honorio, Marcela George Jose, Maxima Jose Fortunata Lopez, Maria Roberto, Benito Araceli Marcelo Jr., Veronica Amado Librada, Maria Jesus Gloria Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina Gaza, Vivencia Ramos, Jolica Davis, Evelyn Aguas, Angelina Liberato Magbanua, Lydia Paule, Kenching Lorenza, Monica Villarama, Isidro Maria, Erico Mariano, Simeon Maria Godofredo Tayag, Getulio Lucina Eduardo Kamla Sr., Jose Tantenco, Marceliano Rebecca Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Roberto Huang, Amparo Felicidad Melanio Paulino Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido Antonio, Florentino Loreta Pedro Cecilia, Julio Julia Medalla Hamilcar, Renato Rosario Flora Melchor, Leonila Constancia Froilan. Quintin Sr., Quintin Jr., Valenciana Roberto Mirihilda Lebrada, Rodencio Reynaldo Nenita, George Torres, Antonio Victor, Jesus Tayag, Guillermo Beatriz Magdaleno Severino, Andres Clara, Ernesto Alfonso, Arnel Kasupanan, Colombina Inco, Nicolas Apolonia, Herminia Victoria Felipe, Pablo Serafin, Rosalinda Ibarra, Victoria Marcelo Gilas, Pablo Mirna David, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Eduardo Lopez, Benedicto Arsenia Epifanio, Maria Inco, Maria Arsenio Jerry, Angel Cruz, Aurora, Jose Nuki, Manuel Gil Domingo, Esmelinda Malayo Pinlac. Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim, Monks, Oscar, Alistair, Sunrise, Jomi, Layog, Jose, Apolonia, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Among, Damaso, Inco, Miguel, Maria, Juliana, Corazon, Pablo, Maria, Carlos, Niña, Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Eulalio, Victoria, Angel Senior, Peregrina, Lucrecia, Antonio, Isidro, Corazon, Enrique, Castor, Aurora, Maria Luisa, Maribel, Elfidio, Agapita, Ricardo, Gloria, Martin, Manalili, Maria Victoria, Ruben, Manalili, Sani Diaz, Tomas Diaz, Remio Garcia, Angelina, Mariano, Malyari, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor, Chomico, Ricardo, Bernardo, Roberto, Agustin, Eduardo, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, David, Herminigilda, Marivic, Antonio, Emerenciana, Salvador, Reynaldo, Torres, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Jose, Flores, Cesar, Biscocho, Dionisia, Emilio, Cornelia, Maria, Isidro, Erico, Mariano, Serafin, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Eduardo, Jerome, Perseveranda, Ronel, Micaela, Ruben Lopez, Mariano, Maria Luz, Lucila, Ocampo, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Santiago, Gaza, Herminia, Rodriguez, Antonia, Antonio, Carmelita, Lapira, Benjamin, Rosalilia, Alfonso, Melda, Victoriano Malig Senior and Junior, and Fortunata Malig. Veronica de Lara, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. Muli po, paalala sa lahat po ng may-ari ng sasakyan na nakaparada dito sa tennis court na may numerong CPU 121, CAT 9115, UBQ 390, NAI 6050, MQ 7632, PQY 121. Maaari po sana ay dalhin po natin sila sa Betis Elementary School. Marami pong salamat. bansa, pusu ning tau, yang kekang uluan, pamisagsakan keka nang pupusan, ikang ari mi, ari ning kapayapan. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Datang, O datang ka, O Emmanuel, ikabus mu ne ing biag Israel, a menikatagis kening kabilan ning lua, dayatang ning Anak ning Dios, lubus panenayan. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Datang, O datang, kabiasnan ning banua, panibatan ning sablang kayapan, kekami ituru dapat ning kabiasnan, ing kayang dalan pusu mi papanatilian. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Datang, O datang ka, aldo ning bie mi, pusu matulan ing kekang panyatang, lalumdum ning bengi kekang pamasalan, kamatayan keka nang pupusan. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Datang na ka, pagtula pa ning bansa, pusu ning tau, yang kekang uluan, pamisagsagan keka nang pupusan, ikang ari mi, ari ning kapayapan. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, O Israel, keka datang ya ing Emmanuel. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun pu. Katlung Domingo ning Adviento, sinadyan taya ing Rosas a Kandila at gampanan taya naman ngeni ing Marian Festival Procession. Kareting bage a reti, sana lalung lumalam ing kekatang kayalimbawanan, lalu na king Birhen Maria, ban kanita kayabe na, apagsadyan taya ing panyatang ning kekatang Talapagligtas. Ba tang maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisyan tala ngeni ring kekatang kasalanan. Ginung Jesus, binyagan mu kami king Banal a Espiritu at king api, ban akit mi nung nu ke migkulang keka at karing kaparaning tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, binyagan mu kami king Banal a Espiritu at king api, ban akit mi nung nanu ing sukat ning daptan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, binyagan mu kami king Espiritu Santo at king api, ban abayu mi ing kekeng sarili at ing kekaming yatu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a sibul ning sablang tula, ing Anak mung Jesucristo, inatad na kekami at karing sabla ing masaya nang balita ning kekang kapatawaran at bie. Ding pusu mi, manatili lang balisa anggang e ra akit ing kapaynawan at kapayapan keka. Bustan mung ing tula mu maging tula mi, ing lugud mu maging lugud mi. Ing pamananggap mu kekami maging masaya mi sanang pamanyalubung karing kekeng kapatad. Kayabe nang Jesus a yatsu busal mi, libutad naman ning kapagsubukan, maging masaya la sana ring komunidad mi at makatakman king alang kupas a ligayang sidya mu para karela. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Sofonias. Kulisak ka king tula, o anak nang babai ning Sion, Israel, kulisak kang masikan. Magsaya ka't tumula king pusu mung kabilugan, o anak nang babai ning Jerusalem. Ing Ginu, inalilan na no ing atu a misaldak keka, tinabi na no ring kekang kasalang. Ing Ginu, ing Ari ning Israel, atyu busal yu. Ala nang dewakan a sukat mu sang pitakutan. Potang miras na ing aldo ita, miras ing anti kanining amanu king Jerusalem. Sion, e ka tatakut. Ding takde mu, e mu no babalag, e mu no paburen mangalambut. Ing Ginung kekang Dios atyu busal mu, metung yang mayupayang talapagligtas. Magsaya ya't tumula keka, king keyang lugud, ibayu na ing bie mu. Terak yang kukulisak mitmung tula king uli mu, antimo ning aldo piesta. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya, busal yu atyu ne ing marangal at banal ning Israel. Makiabe tamu pu king pamagkanta. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya. Busal yu atsu ne ing marangal at banal ning Israel. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya. Busal yu atsu ne ing marangal at banal ning Israel. Ing Dios yang talapagligtas ku, ya ing kanakung pitakutan, at ala na kung pitakutan pa. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kakung kaligtasan. Nung makananung makaibie, tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios, potang liligtas na la. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya. Busal yu atsu ne ing marangal at banal ning Israel. King aldo iti kekang idalit, pasalamat kayu king Ginu, maus kayu king keyang lagyu. Ibalita yu karing sablang bansa ing depat na. Ipamalita yu ban miparangalan yang lagyu na. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya. Busal yu atsu ne ing marangal at banal ning Israel. Dalit kayu king Ginu, uli ning mayap a dapat na. Abustan yung iting balita, miras karing sablang bansa. Abustan ya ing balang metung king Zion, kulisak at dalit. Uling marangal ya ing banal ning Dios ning Israel, at manuknangan ya busal ding keyang memalen. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya. Busal yu atsu ne ing marangal at banal ning Israel. Kulisak kayung mipnung tula, kulisak kayung masaya. Busal Busal yu, atsu ne ing marangal at banal ning Israel. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Tumula ko sanang parati king pamibie-bie yung makayagum king Ginu. At iyulit kung sabian, tumula kayu. Pakitanan yu lang mayap a lub ding sabla, malapit neng datang ing Ginu. E kayu paibalisa lub, nune king sabla yung pamanalangin, aduan yu king Dios ing kekayung kailangan. At king pamanyawad yu, e yu kakalingwan pasalamat keya. At ing kapayapan a lalagpus king abut nang isipan ning tau, pagkalub na sa kekayu ning Dios, ing kapayapan a yan, ya ing papanatili king pangayagum yu pusu at kaisipan kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Espiritu ning Ginu atyu kanaku, uling tiburan na ku ban ipanaral ke ing mayap a balita karing pakakalulu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nung makanyan, nanu ing sukat ming daptan? Ngarang kinutang ding tau kang Juan. Nganang mekibat, ninuman ing makiaduang kapiblas a imalan, sukat neng idake ing metung ketang ala. At ing ninumang ating pamangan, sukat na lang dakayanan ding aliwa. Linapit la keya ring mapilan a talapanyingil buis ban pabinyag at kitnan de, Maestro, nanu ing daptan mi? Pekibat na karela, E ko sisingil sobra king sukat yung singilan. Kitnan da naman ding mapilan a sundalus, ngara, Ikami naman, nanu ing kekeng sukat daptan? Pekibat na karela, E kayu kakuang kualta kaninuman, king kapamilatan na ning puwersa o king uli ning pamamatakut, managyu na kayu king sweldung tatanggapan yu. Ing kapanayan ding tau migmulang meragul at pigmulalan de i Juan. Inisip da king ya na siguru ing Kristo. Anya nganang Juan karela, "Aku bibinyagan da kayu king danum. Dapot ing metung a maigit upaya kesa kanaku datang ya. E ku man karapat-dapat kalag karing tali ning sandalyas na. Binyagan na kayu king Espiritu Santo dapot ampon king api. Daralan ne ing keyang sabungke, ba nang daran at ikawani ing trigu king sepu, at tipunan na ing trigu king bangan, at dulukanan na kanita ing sepu king aping e matatda kapilan man." King miyayaliwang paralan, agyagan na lang Juan ding tau, kabang panaral na karela ing mayap a balita. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Masaya ko pu? Tutu? Ot lupa ko pung melugi? Lupang ala pang bonus? Kaniting katlu nang Domingo ning Adbyento, nung apansinan yu pu, menaliwa ya kule ing piblas na ning kekatamung altar, at menaliwa ya naman kule ing susulud mi, ikaming aduang Apung Josel. At apansinan yu mu naman ing aliwang kule kareng kandila, ya ing misindian ngeni. Uling ing Dominggung ayni ausan tayang Gaudete Sunday. Ing kule rosas a sisimbulu king tula. Adwa mung beses kilub na ning pabanua a nung nukarin magamit ya ining kuleng ayni. Ing mumuna, yapin ing Dominggung ayni, Gaudete Sunday. Ing kadwa, kapilan ya pu kasi? Istung? Kapilan pu? Kuaresma. Nanu ya ing aus tamu karin? Laetare Sunday. Ing Gaudete at Laetare Sunday, ing kabaldugan da, rejoice. Tumula kayu. Magsaya kayu. At apansinan yu ing posisyun da reting aduang okasyun a reni, kareting aduang panaun na ning kekatamung liturgical calendar, makapalaman la king mismung kapagmasusyan. Bakit? Uling o reni retang magsilbing pamipatilip na ning metung a masalang pag-asa. Gaudete Sunday, ing makaini pa pamanenaya, ing makasnuk a pamanenaya king panyatang na ning Ginu, ing Dominggung ayni sasabian na kekatamu king ing kasiguraduan na ning panenayan tamu na malapit neng datang, atyu ne, ditak na mu, siguradung kamtan ta ne ing panyatang na ning Ginu. Kamakanyan mu naman king Laetare Sunday, ing makapagal a pamanyisi karing kekatamung kasalanan, ing makapagal a pamagbalik lub king Dios, ing makapagal a pamagbalik, pamaglinis king mismung sarili tamu, king panyatang na ning pangaligtas tamu ibat king kamatayan nang Kristo, ing Laetare Sunday papaganaka na, pamipatilip ya king iti malapit ta nang kamtan ing sablang kekatamung daraptan. E masayang ing sasabian, ing gagawan, at ing mismung daraptan tamu karing panaun a reni. Pisasabian ing tula. O ini ing maging tema na pu ning kekatamung pamigunam ngeni. King mumunang pamamasa ibat king libru nang Sofonias, nganang sasabi, "Tumula kayu, Israel, kulisak kong mipnung tula, Uling mibayu na ing atul na ning Dios king balen Israel. E na ko mitatakutan, miligtas kayu karing kekayung kasalang. Sukat kayung tumula uling malapit neng datang ing Dios. Makanyan mu naman ing sasabian nang San Pablo karing tau Filipos, tumula kayu, at mikamalalam ko sanang tula, kabang makiyagum kayu kang Kristo. At e yu papabren ing mikawani kayu king tulang babie nang Kristo kekayu. Tula. Ngeni pung kasalukuyan, oyni kanu ing paninasan da ring dakal, oyni ing panintunan da, oyni ing pagkapilitan dang panamdaman, ing malalam a tula, real happiness and joy. Dapot ing katutuan a ini, balamu mo wari metung yang katutuan a masakit panamdaman, masakit akua. Balamu mo metung yang katutuan a malaut a malaut king kekatamung karanasan. Bakit? Uling nung lawen yu pu kanu ing karanasan na ning tau at ing pangimut na ning bie na king kasalukuyan a panaun, ing bie tamu balamu mo wari ing yatu ditak-ditak, papaten na ing sigla, ing saya at tula na ning kekatamung kapanayan king aldo-aldo tamung pamibie-bie. Makananu? Potang migaganaka tamu king bukas. Potang ume na kang milako obra at mayari na ing kekang kontrata. Potang ala na kang pera, e mu balu nung nukarin ka kumang pangmatrikula, panyaling Noche Buena, bayaran ing gastus na ning pamilya. Potang e mu na balu nanung, potang e ta na halus panamdaman ing saya at diwa na ning Pasku karing dakal a pigagap tamu king bie. Potang malungkut ka, uling magpaskung e ya kumpletu ing pamilya. Potang magpasku na mu, gabun at pibandian pa ing pisasamsaman da ring apu, bapa ampon dara. Ing pamangulila karing taung pakamalan tamu, ala yung magpabayat king panamdaman tamu. O reni ring karanasan king ordinaryung pamibie-bie tamu, a maralas balamu mo wari ing tulang sasabian at paninasan tamu, ditak-ditak mawawala ya. I Rolheiser, ngana pung mekibat, "Real joy and happiness comes from the simplest and ordinary instances, circumstances in life. Only when we know our place in life and love our mission task." Pota kanung ing tune tula, ing tune kaligayan, ing tune saya, mag-umpisa ya at mayayakit ya mu king pekasimpli at pekaordinaryung karanasan tamu king bie. At mimie ya pung mapilan a alimbawa, ngana, ing tula, malyari meng panamdaman potang dimdam mu neng sinagakgak ing metung a anak a malati, kabang makialung ya karing kalupa nang anak. Akit me kanu ing tula potang ikit mu ne ing lupa na ning bayung bait a bingut a bayung miyembru na ning kekatamung pamilya. Ing tula kanu panamdaman taya mu naman kapamilatan na ning pamamatawad ampong pamaging maganaka. Ing tula mayayakit ya mu naman potang ikit me ing lagyu mu karing pasadu ampo pang lisensyadu. Potang mipaldan ka king lungkut ampong kaplas, at potang kinayap ka king sakit a kekang panamdaman. Many occasions of joy is there as a blessing to all of us. Oneng mu pin, kailangan akit tala king mas konkretu ampong mas simpling paralan na ning pamibie-bie tamu. At oyni mu naman ing sasabian na ning kekatamung ebanghelyu ngeni. a kapamilatan nang San Juan kukutnan de reting miyaliwang tau a atyu king miyaliwang posisyun ampong katungkulan na ning bie da nung nanu ing gawan da. At ing alimbawa a binye nang San Juan kaya agpang king ebanghelyu tamu, simple mu. Nung atin kang aduang imalan, bie meng metung. Ibie mu nung nanung atin ka. Nung sundalus ka, e ka gagamit dahas ampong puwersa bang kanita manikwa kang kwalta. Nung nanu ing posisyun, nung nanu ing obra, maging tapat karing gagawan. At oyni mu naman siguru ing mayap a balita kekatamu. Ing babalik na katamung parati ning Dios karing simpli ampong ordinaryung pamakitagun king bie tamu. Ban kanita akit tamu na rening bageng areni, panibatan na la naman ning malalam a tula kekatamu. Do what you have been doing, but do it better. Mas galingan mu. Do it more honestly. Do it as an act of service to others. Be faithful to whatever task you perform and give what you have and be nice. Know your place, love your job, and be nice. Doing these ordinary things will give us inner joy, will give us happiness forever. Know your place, love your job, and be nice always. And I think that is Gaudete Sunday. Amen. Ipasyag taya pu ngening miyagnan-agnan ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Nung tutu mung dimut ing tula, busal tamu, mekad uling e sapat ing kekatang pangaKristianu. Manalangin tamu king Dios ning tula, ba tang parating mibibie king keyang kapayapan at tula, at ngatang manalangin, Ginu, ika ing sabla ming tula. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para king Santa Iglesia, ban parati neng ipahayag ing Ebanghelyu, anti ing masaya nang balita ning maragul a tula, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para king marimla nang yatu ning pamangasiwa at pamangawa, ban pasibayu nong dinan pansin ding tau at abalik ing diwa ning tula at saya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para karing kalulu at daralan kasakitan, ban apagkalub ta karela, e mu ing karelang kailangan, nune ayatad ta karela ing pali ning kekatang lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para karing anggang Kristiano, ban mabiasa tamung manatiling payapa, busal ding kapagsubukan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. At para kekatamu ngan, ban mikadiwa tamu king pamagsisti a makagawang pikalyan karing kekatang sarili, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Aduan ta ngeni ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ginu mi, pigdala mu keng katimawan a kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Mibibie ke sana karing gamat mu anting metung a malayang balayan at anting kawan ning maragul a tula, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Santo. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, mananu na sanang iting ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patlud a sakripisyu king kekang dangalan, at tune ming Eukaristia at kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mipnung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka at ngaming kakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Banal a Espiritu, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamu-amu mi ing pabanalan mu la king kekang Espiritu, reting ain a darala mi't daraun keka, ban maging katawan at daya na la ning kekang Anak, i Jesucristong Ginu mi. A minutus kekami, ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang beng mipanganyaya ya, kingwa ne ing tinape, pepasalamatan na ka't pinuri. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua neng Jesus ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana, "Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku." Matula tayang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing kayang maligayang pamanyubling mebie, at ing pamaitas na banua, kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu. Inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me ing yayain ning kekang Santa Iglesia, at lawen me ing midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikua na kaming sinut keka. Pagkalam mu king ikaming misulu-sulu king kayang katawan at daya, mikapnuan kami king Banal a Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung a alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna, kambe nang Maria, kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang pakamalan a esposo, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding maligayang martires, at ding sablang banal, a pauli na ning pamamilatan da manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain na ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang banal a kapulungan, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu i Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispo mi, i Pasiano ing Arsobispo Emerito mi, ding sablang obispo, pari at diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mipnung pakalulu ing panalangin na niting familyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sabla keka mematula at memunna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu, ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ding pusung mipnung tula, manalangin ta ngeni anting metung a pamilya king Ibpa, karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nio ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dios a sinabi ra, para karela ing gewa ning Ginu, karakul ning gewa na ning Ginu, ing gewa na para kekatamu, king tula mangaknu tamu, king tula ning lugud na ning Ginu. Matula dening Dios ing bale na. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula dening Dios, pamatula dening Dios, pamatula dening Dios ing bale na. Ing panaun ning pamananaman, panaun ning dusang kasakitan, potang miras na ing pamamupul, tula naman king pusu yang sapul, tatanam tamung manangis, dapot pupul tamung mipnung tula. Matula dening Dios ing bale na. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula dening Dios, pamatula dening Dios, pamatula dening Dios ing bale na. Usal ing kekatamung kabilian, banua-banua tamung kabalisan, atyu ya busal tamu ing Ginu, babie saup karing pusu tamu, ing lugud na manalig tamu, ing lugud na meging tau. Matula dening Dios ing bale na. Ayaslagan ne kaya ing ligaya na. Pamatula dening Dios, pamatula dening Dios, pamatula dening Dios ing bale na. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, ipagkalub na sana kekami niting Eukaristia ing kekang dibinung kasaupan. Ikabus na ke karing kekeng kasalanan at isadya para king aldo ning kebaitan ning kekaming Talapagligtas. A Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu saglit. Ngeni pu, ausan mi ya ing chairperson ning 10th Betis Grand Marian Festival Committee a i Sister Ethel Sunglao Manlutak, ban ibie ne ing amanu ning kapasalamatan. Magandang gabi po sa ating lahat. Mayap a bengi po kekatamu ngan. The people of Betis are truly honored and blessed tonight as we celebrate a decade of love with our Blessed Mother Mary, isang dekadang debosyon sa mahal na Birheng Maria. First and foremost, we want to thank God for this wonderful occasion, and on behalf of Betis Camadero, we would like to express our sincere gratitude to our dear parish priest, Reverend Father Joselito Henson, our parochial vicar, Reverend Father Red Haldo, and to our Parish Pastoral Council headed by Brother Mok Kayanan, for trusting us and allowing this grand celebration for our 10th year Marian Festival. Mula noong 2014, sa pangunguna ng ating mga kamarero ng Mahal na Ina, ang Betis Kamadero, ay tuloy-tuloy ang Betis Marian Festival at taon-taon ipinagdiriwang. Bagamat dalawang taon din tayong walang prosesyon dahil sa pandemya, ang selebrasyon ay nagpatuloy sa ibang gawain, gaya ng Marian Exhibit, Marian Talk, at Harana sa Mahal na Ina. Sa ating ika-10 taon, our 10th Grand Marian Festival was graced by our dear Mother Mary with her five canonically crowned images from different dioceses. Ang Ministry on Popular Devotion ng Parokya ni Santiago Apostol dito sa Betis, Lalawigang Kapampangan, ay lubos na nagagalak at nagpapasalamat sa daglian na pagtugon sa ating paanyaya ng ating mga panauhin. Una po sa lahat, sa ating mga kapatid mula sa International Shrine of Our Peace and Good Voyage, Antipolo Cathedral, sa pangunguna ni Lubos Kagalang-galang Obispo Ruperto C. Santos at mga miyembro ng Samahang Tanglaw. Mula rin po sa Diocese of Antipolo, ang ating mga panauhin mula sa Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of Aranzazu sa San Mateo, Rizal, sa pangunguna ni Reberendo Padre Rick Eguia. Ang ating mga panauhin at deboto ni Nana Pilar mula sa Diocesan Shrine and Cathedral Parish of Our Lady of Pilar mula sa Diocese of Imus, Cavite, sa pangunguna ni Reberendo Padre Ruel Castañeda. At ang ating mga kapatid mula sa Diocese of Balanga, sa Minor Basilica and Shrine of Our Lady of Rosary ng Orani, Bataan, sa pangunguna ni Reberendo Padre Antonio Quintos Jr. Gayon din po sa ating mga kapatid mula sa Saint Peter and Paul Parish ng Siyudad ng Makati, Archdiocese of Manila, sa pangunguna ni Reberendo Padre Christopher Habal at mga miyembro ng Cofradia de la Virgen de la Rosa. Atin din pong kinikilala ang presensya ng ating mga panauhin mula sa ating karatig parokya sa kanilang pagdalo at pagsama sa ating prosesyon ngayong taon. Your presence on our 10th Grand Marian Festival has truly made a difference in showing our love and devotion to our dear Blessed Mother Mary. We are incredibly grateful for your time, support, and for sharing your devotion here in our parish. Mary Rose is meant to be a constant intercessor throughout the world, throughout many cultures. That is why she is presented in so many ways. Because of extraordinary universality of the Church, which is personified in the image of Jesus' mother, the Blessed Virgin. We also like to thank the people and group behind the scene who contributed a lot to the festivity. Our caballeros, youth marshal, parish media group, knights and ladies of the altars, choir, Barangay Peace and Order of Betis, and to the municipality of Guagua headed by Mayor Ton Torres. Our generous sponsor, families, and friends, your support and encouragement have been invaluable. Thank you again, everyone. We are truly humbled on this very occasion. Viva la Virgen! Ngeni naman pu, gampanan tamu ing pamigawad ding katibayan ning pamangilala karing bisitang koronada at bisitang menibatan karing miyayaliwang balen. Ngeni pu, ausan mi la king arapan di Reverend Father Joselito Henson, kura paroko ning parokya nang Santiago Apostol, Reverend Father Red Haldo, Vicario Parokyal, Brother Arnulfo Mok Kayanan, Parish Pastoral Council Coordinator, Sister Catalina Ocampo, Coordinator, Parish Commission on Liturgy, Brother Darwin Nicolas, Coordinator, Parish Ministry on Popular Devotion, Sister Ethel Songlao Manlutak, Chairperson, 10th Betis Grand Marian Festival, at Mayor Anthony Joseph Torres, ban migawad karening sertipiku ning pamangilala. Santiago Apostol Parish, Betis, Guagua, Pampanga. Ministry on Popular Devotion, Betis, Camadero. Certificate of Appreciation. This certificate is awarded to Mr. Makhale D. Santiago, La Presentacion de la Niña Maria, in heartfelt appreciation for participating in the Betis Grand Marian Procession with the theme Magnificat Anima Mea Dominum during the 10th Betis Grand Marian Festival at Santiago Apostol Parish, Betis, Guagua, Pampanga, granted this 14th day of December in the year of our Lord 2024. Signed, Brother Mark Rivera Gaza, Co-Chairman, 10th Betis Marian Festival, Sister Ethel Sunglao Manlutak, Chairwoman, 10th Betis Marian Festival, Brother Darwin M. Nicolas, Coordinator, Ministry on Popular Devotion, Betis, Camadero, Sister Catalina G. Ocampo, Coordinator, Commission on Liturgy, Brother Arnulfo Kayanan, Parish Pastoral Council Coordinator, Reverend Father Red H. Haldo, Parochial Vicar, Reverend Father Joselito D. Henson, Parish Priest. Palakpakan taya pu. Ausan mi ya pu ngeni king arap i Mr. Amor C. Pinlac, Nuestra Señora Divina de Providencia. Palakpakan taya pu. Mr. John Mart Hipolito Sibug, La Virgen Dolorosa de Murcia. Palakpakan taya pu. Mr. Jean David, Nuestra Señora del Buen Suceso. Palakpakan taya pu. Mr. Ronald Canlapan, Mary, Vessel of Honor. Palakpakan taya pu. Mr. Mark Dorens D. Marukut, Nuestra Señora de la Inmaculada Concepcion de Salambao. Palakpakan taya pu. Mr. Lance Maragun, Nuestra Señora de la Visitacion de Piat. Palakpakan taya pu. Mr. Frederick Velasco, Nuestra Señora de Caridad. Palakpakan taya pu. Mr. Romy Dizon, La Virgen Peregrina. Palakpakan taya pu. At katataulian pu, ding kekatamu pung bisitang koronada, Santiago Apostol Parish, Betis, Guagua, Pampanga, Ministry on Popular Devotion, Betis, Camadero. Certificate of Appreciation. This certificate is awarded to Cofradia de la Virgen de la Rosa in heartfelt appreciation for participating in the Betis Grand Marian Procession with the theme Magnificat Anima Mea Dominum during the 10th Betis Grand Marian Festival at Santiago Apostol Parish, Betis, Guagua, Pampanga. Granted this 14th day of December in the year of our Lord, 2024. Ulitan ku pu, Cofradia de la Virgen de la Rosa. Palakpakan tala pu. Reverend Father Rick Eguia, Parish Priest and Shrine Rector, Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of Aranzazu, San Mateo, Rizal. Palakpakan tala pu. Diocesan Shrine and Parish of Our Lady of the Pillar, Imus Cathedral. Palakpakan tala pu. Minor Basilica and Shrine Parish of Our Lady of the Rosary of Orani, Orani, Bataan. Palakpakan tala pu. At katataulian pu, king International Shrine of Our Lady of Peace and Good Voyage, Antipolo Cathedral. Palakpakan tala pung masikan. Pwede ka na mo po mag-final blessing. Talakad tamu pu para king tauling bendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at Anak, at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.